Ua tsaug. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav xa ntxiv tuaj rau kuv saib thiab tsoom phooj ywg. Ntawv los ntawv los mus nyob rau Nplog teb los tib yam, nyob rau teb chaws Nyab Laj los tib yam nkaus, kuv zoo siab ua tsaug ntau ntau rau nej. Es kuv tham txheej xwm ceeb toom rau nej cov niam cov txiv hais tias tej lus niam ntuj tshiab tuaj hais iab liam kuv ua txhua yam txhua tsav, cov ntawd muab rau nej yog cov xaiv thiab cov ntawd muab rau nej ua txoj kev xav xwb. Rau ntawm kuv tus kheej yog vim li cas kuv tsis tau txiav txim siab tuaj teb niam ntuj tshiab peb tsoom niam thiab ib tsoom txiv. Hnub twg kuv yuav tuaj teb niam ntuj tshiab kuv yuav qhia rau nej cov ua niam ua txiv nyob rau tom vaj tom tsev, kuv yuav ua ib daim video zoo zoo tuaj mus twb tees rau ntuj tshiab tus txiv ntawm ntuj tshiab lub neej kiag. Yog kuv twb tees rau nws tas lawm, kuv muab lub caij lub nyoog ib vas thiv rau nws lawm, nws tsis tuaj teb kuv lawm, kuv mam li tuaj nrog ntuj tshiab sib leeg rau nej mloog. Kuv qhia rau nej ua niam ua txiv. Es yog li no nej thiaj pom hais tias ntuj tshiab tuaj iab liam txhua yam txhua tsav, ntuj tshiab tuaj hais kuv nyuj qua ntse zis ntawd laj fab mus tus twg siv hais raws li qhov ntuj tshiab hais. Nej twb hnov ntuj tshiab tuaj hawv rau kuv, kuv twb tsis tau chim thiab kuv twb tsis tau xav tias yog. Tej zaum nej cov niam cov txiv nej kuj xav tias tej zaum yog kuv ntshai ntuj tshiab kuv twb tsis tuaj tham ntuj tshiab los yog li cas. Qhov ib ntuj tshiab hawv ntuj tshiab yuav tua kuv tshooj YouTube. Qhov ob ntuj tshiab hawv ntuj tshiab tseem yuav tua kuv pov tseg. Ntawd qhov ntawd los mus ntuj tshiab tias tua kuv tas ntuj tshiab tseem hawv raws li tus ntsiav lus ntuj tshiab tseem yuav tua kuv poj niam thiab. Tiam sis cov no rau kuv xwb kuv tsis tau kub tsis tau ntaiv tsis tau txog lub zim txwv ceeb. Luag tej niam tej txiv tias tsav neeg heev nws muaj nws tsav neeg tsim. Nws tej niam tej txiv hais tias nws ncauj ntau ces nws ntswg sau no xwb las. Ces yog li no peb muab xav li no xwb ces peb tsis tshua muaj lub khib. Nws hais ntau ntau rau peb los thaum kawg nws rov qab hais rau nws tus kheej. Nws tuaj hais kuv, nws hais tias nws muab kuv rhuav li ntawd, tiam sis thaum kawg yog nws rhuav nws tus kheej xwb. Ces qhia li no rau cov niam ua txiv. Ces lwm hnub ces kuv hais rau nej hais tias yog thaum twg kuv nyob nyob yog hais tias kuv kuj tseg tau lawm los kuj tseg mus, kuv nrauj yog tseg tsis qaug. Kuv xav tias kuv yuav tuaj nrog ntuj tshiab tham no los kuv yuav tuaj hais laj fab mus tus twg siv, kuv yuav tuaj hais lus iab liam li ntuj tshiab kuv txawj kawg tsoom niam thiab tsoom txiv. Kuv yuav muab coj los tham ob peb los no pub rau nej cov niam ua txiv nyob rau tom vaj tom tsev kom nej nkag siab. Yog li no yog vim li cas lawm? Luag tej niam tej txiv hais tias noj tsis tau ces yuav tuag, hais tsis tau ces yuav swb yeej yog kawg. Tiam sis cov lus no nyob rau ntawm kuv nws tsis yog ib co lus muaj nuj muaj nqis rau kuv thiab. Nws kuj yog ib co lus cov niam tej txiv coj los hais kom zoo mloog thiab coj los ua ib qho kev thim xav. Kuv kiag tau kuv tsis tuaj teb ntuj tshiab ua dog ua dig, tsis tau txog caij tsis tau txog nyoog. Yog lub zim txwv ceeb los txog lawm ces nej pom kuv yeej muab dev daim coj tuaj looj ces kuv tsis tuaj hais lus zoo, kuv yeej tuaj twb tes nej cov ua niam ua txiv ua ntej. Kuv tuaj ceeb toom rau nej sawv daws txhua txhua tus, kuv muaj caij muaj nyoog tib si na. Kuv mam li tuaj tham txoj kev phem kev tsis zoo, tham lus ua neej ua neeg nyob li ntuj tshiab tuaj tham rau kuv no. Kuv mam tuaj iab liam ntuj tshiab raws nraim li ntuj tshiab tuaj iab liam kuv no. Kuv tuaj iab liam ntuj tshiab tuaj iab liam kuv mas kuv noj qab pw sov na. Kuv ua hauj lwm los ua hauj lwm khov kho vim kuv yog ib tug neeg, kuv paub tab mus paub cai, kuv qhia dawb paug rau nej cov ua niam ua txiv. Kuv lub siab tsis yog lub siab pob pob taub, kuv lub siab tsis yog lub siab twm twm xeeb. Kuv lub siab qhib dav dav, kuv muab kuv lub qhov muag coj mus ntsia lub ntiaj teb no ua neej. Kuv muab coj mus mloog tej lus ua neej, kuv thiaj li tsis ua lub siab pob pob taub thiab siab twm twm xeeb. Es kuv hnov ntuj tshiab hais kiag xwb ces kuv yuav tuaj ua zaj ua ntxeev ua ntxeev ua nphau rau. Zoo li tej phooj tej ywg lawv tuaj hais kuv los kuv tsis ua ntxeev ua nphau rau lawv thiab. Kuv xav teb kuv kuj tsis teb khij puav, kuv tsis teb los kuv cia lawv hais raws li lawv txoj kev xav thiab xwb. Es yog li no lawm kuv qhia rau nej cov niam ua txiv hais tias yeej meem ua lub siab loj, yeej meem ntaus lub siab dav tsis yog kuv tsis pom. Zoo li cov muam Paj Tawg Ntxov los yog Fab Kis teb no los lawv yeej tuaj sau sau ntawv rau kuv, kuv yeej pom kawg nkaus, tsis yog kuv tsis pom na. Peb tsoom niam thiab tsoom txiv tsoom phooj thiab tsoom ywg. Tiam sis kuv pom los kuv nyob li tus dig muag, nws tsis mob tsis khaus kuv. Nws tsis yog txoj kev yuav tua neeg npog nroj ntsuab, tsis cuag li tej niam tej txiv tias lub rwj lub aws mob mob, ncu ncu, paim xwb twb tau zoo. Los ncauj lo lus nws hais mus xwb ob hnub xwb nws yeej dhau mus tsis muaj dab tsi. Tiam sis nyob rau saum lub ntuj fuab ntuj cua no kuv yeej ntseeg tau tias feem coob lawv yeej ntseeg tus neeg hais lus ntag. Tiam sis kuv tus kheej kuv tsis tau ua ces tsis mob kuv tsis khib kuv, kuv qhia no rau nej cov niam txiv, kuv thiaj tsis tau tuaj teb nws. Tiam sis yog hnub twg kuv tuaj teb nws ces kuv teb pab tom hauv paus los kom kawg nkaus. Kuv yeej paub lawm hais tias kuv yeej hais tau niam ntuj tshiab ib co video lawm, tsis yog kuv tsis hais os. Tiam sis niam ntuj tshiab tuaj hais peb tuaj hais raws kev xav xwb os. Kuv yeej tsis tau muab niam ntuj tshiab coj los mus cem nyuj qhua ntse zis ntawd, kuv yeej tsis tau muab nws coj los mus cem xyaw nws tus txiv, kuv tsis tau muab nws coj los mus cem xyaw nws tej tub tej kiv li na. Kuv ntseeg tau kuv cov lus, thiab kuv ntseeg tau lawm hais tias niam ntuj tshiab tuaj hawv ib co lus hais tias nyob Fab Kis teb na niam ntuj tshiab muaj zoo kwv zoo tij, niam ntuj tshiab tsis ntshai kuv. Kuv tsis ntshai os. Peb Hmoob Fab Kis teb los kuv paub ib leeg txhua tej niam tej txiv cov paub tab, cov coj plaub tsawg ntug. Lawv cov tsev neeg Hmoob Yaj niam ntuj tshiab yuav tso tus twg tuaj qhib rooj lug. Lawv tsev neeg Hmoob Tsab niam ntuj tshiab yuav tso tus twg tuaj qhib rooj lug, kuv tus tham txheej xwm no tsis ntshai. Cov neej tsa yuav nyiam tus twg tso tuaj hais kuv tsis ntshai. Kuv tus tham txheej xwm no yog kuv mus hais tsis yeej niam ntuj tshiab cov kwv cov tij, tsis yeej nws cov neej tsa Hmoob Yaj, kuv mam li kho lawv. Nws tso cov Hmoob Tsab tuaj kuv hais tsis yeej kuv mam li kho lawv. Tuaj txog kuv tseem ua li kuv tej niam tej txiv hais, tseem nyob tom no mam li hais xwb twb tsis lig, peb tej niam tej txiv tej yog lus saum fuab saum cua no xwb tsis muaj. Kuv ntseeg tau tias niam ntuj tshiab cov lus kuv tuaj tham ntawd kuv ntseeg tau lawm hais tias tsis muaj txoj kev txhaum loj npaum cas nyob rau hauv. Ho yog yuav muab hais txoj kev txhaum loj los mus txog, yog rub los mus txog thaum kawg nws muaj lub chaw txhawb chaw rhaub, Tiam sis qhov no kuv tsis piav rau nej mloog es kuv tham no qhia rau nej xwb, nej txhob ceeb txhob ntshai. Nej yeej meem rov qab tuaj caum kuv tshooj YouTube li qhov qub, yeej meem rov qab tuaj saib kuv tham li qhov qub, raws nraim tus phaib xws li. Nej tsoom niam tsoom txiv kav tsij nyiam rub coj mus tham yeej meem rub coj mus tham nrog Ntuj Tshiab. Tham yog Ntuj Tshiab tsis zoo siab lawm los tham txij kuv mus xwb txhob tham nws. Nej yeej meem rub kuv coj mus khwv tham rau saum lub ntuj huab ntuj cua, tham raws nej txoj kev nej txawj tham ntag na. Tham raws nej txoj kev nej pom seb kuv txhaum loj npaum cas rau Ntuj Tshiab lawm ntag. Yeej meem rub coj mus tham rau kom nej tau nyiaj. Lub caij no yog nej loj hlob los lawm nej tsis rub kuv coj mus tham tom ntej no tas lawm nej tsis tau tham nej tsis tau nyiaj. Muaj kuv muaj Kab Pus Toj Siab muaj Maiv Family peb cov no, yog nej tsis rub peb cov no mus tham ces nej loj hlob lawm nej tsis hnov cav nej tsis tau nyiaj nej txhob tu siab na. Qhov niam Ntuj Tshiab yuav tua kuv tshooj YouTube, cia niam Ntuj Tshiab muab tua coj los ua ib tug qauv rau koj thiab kuv peb sawv daws ua ib qho kev kawm. Niam Ntuj Tshiab yuav tso dab tuaj tom kuv kom kuv tuag tas tso rau kuv poj niam, cia niam Ntuj Tshiab ua rau peb, ua rau Kab Pus Toj Siab wb, yog wb tuag lawm ces ua ib qho kev kawm rau nej. Tua tau Maiv Family tuag lawm ua ib qho kev kawm pub rau nej.